UThomas othethayo, ndithetha naba. Thomas, uthetha nam mhlo, ndim uThabo umntakwenu mani. Ah, nguwe Thabo, ha? Iyawa yintoni? Iyawa yintoni, Thabo? Making love. A woman, wife. I get cooked. I got cut. Molo malume. Making love. Iza mtshana, izojoyina umalume mtshana. Iza mtshanam. Yabona umalume, uhleli apha. Umntakwabo, endingayihlo kwedini. Ndiyasela apha, ndifuna wongeza. Ndifuna uze nezinye endlini. Beyaliphelile kwale. Malume, namhlanje ndiyakucela, ndikudinga usopa. Ufuna uThomas abe sopa. Ngale suku linye wake wadibana nam ndisopa. Eh? Imalume, ndikhanyele umntana womntu malume. Ndamphika namhlaza ebantwini. Ayikhathalelanga loo nto. Ndiyakucela malume, ndicela undincede sihambe solungisa izinto. Njani? Uza nebhiya or simamele uClarence? Athi, making love. Yazi malume, bendicinga uba ngaba wohlukile kunabantu bale family, kodwa mani niyafana mani, same WhatsApp group. Ayisuka mani. Phelile le ngoma kwethini. Awuzinabhiya kuphela ingoma ndimamele. Bantwana banamhlanje ndizayigqwendelana nenye. Ndizayizela ndiyona enye. Itheni ntoni? Yimana kubhiya. Hallelujah. Nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Bulela bazalwane. Njengoba nilivile izwi namhlanje lithi uYehova ngumalusi wam. Andisweli lutho. Yebo. Wena okwalusa ke uzawundazi uba ndithetha uthini. Amen bazalwane. Amen. Silapha nje salusiwe. Silapha nje salusile. Sinezimvu. Awutsho nomdade. Tshintsha, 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 mzalwane, tshintsha uhambo. Thwale manje, thwale isiqhamo. Thwale, Manje, thwale isiqhamo. ezomoya, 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 ezomoya. Mzalwane wam. Ewe Mzalwane mani. wam. Mzalwane wam. Oh, nceku kaNkulunkulu. Mzalwane wam. Ndiyavuya mani, Uyakubona mzalwane. ndiyavuya ndizile apha. Uyakubona mzalwane. Yabona, anqabile amadoda afana nayo kule mihla sikuyo. Umntu ubona ubana ukhuphela kanye kanye le nto iseBhayibhileni. Amen mzalwane. Uthetha le nto ithethwa nguThixo. Amen mzalwane. Uthe usawuthetha ngemvu, ndaziva ndisekhaya. Amen mzalwane. Ndatsho ndathi ngumolusi olungileyo. Amen mzalwane. Ewe, ndazibona ndiphakathi kwezinye izimvu, ndatsho ndathi ke Amen mzalwane wam. fikile ekhaya. Ndikubonile uba khange ukwazi uzibamba. Ewe, uthi kutheni yena Vele dwa? watsho. Udlwabevu lengoma yaphakama yonke le nkundla. Kaloku ilizwi liphuma lingene kuthi xa beliqale langena kuwe, uze wena wenze intando kaThixo ulikhuphele kuthi. Kumandi ke mzalwane. Uyamamela uThixo. Ukubona abantu abanjengawe xa ithe ilizwi lekaNkosi langena kubo. Xa ndinokuxela uba siyazana, kaloku ndithetha nawe emnxebeni. Hayi bo. Uyabona mna ndingumalume walaa ntwana uThabiso. Nantsi kaloku ichane uPalisa lo wakho. Wena! Wena! Ndanditheni kuwe? Ndandingatshongo uba uzawuva ngam xa ixesha lifikile loba sithethe. Mandibeke litsole into yobana akho nto sayixoxa nawe apha. Funa ukubona, phuma uphele. Undivile nje? Sitshilo sathi apha yindlu engcwele le, wena ngumalusi elungileyo. Kungani na ke mna ke ndiyile mvu ndiyiyo? Mthanjiswa wam, kuzawufuneka ngoku undikhuphele ngaphandle. Hayi, umalusi olungileyo akayenzi loo nto leyo. Unengqumbo mfundisi wena, unengqumbo, le ngqumbo ndandinayo minyaka eyadlulayo. Ndithi apho wenza into endiqonda ibinxamnye namthetho wam, ndikukhombe egeyithini. Thetha nawe nje mna ndamhlamba wam umntana, ndathi makaphume. Kunamhlanje nje ndililolo, hambe ndibhomboloza kwezi cawe ngoba kaloku ndifuna i-connection nomdali wam. Ungafani nam mfundisi, umntanam andimazi uba utya ntoni ngoku phi. Ncede, cinge le nto ndiyithethayo, mthanjiswa. Yicinge. Ndiphakathi kwamadabi andithanda buzisayo andibange. Hey, Sweetie Philip. Hey, Sibebe. Uzaba grand baby. Right njani? Mna ndijonga sikhiphane. Siyarenza nomshitama yabo. So ndithi mandigqithe kuwe cause xa siphuma erenza sithi ace. Xa siphuma kwa-ace sizatshona elong street ngoba ikari kum and andisipananga bambaye. Uyazi usithi kanjalo nje. So uthini baby? Yayazi ndiqhelile uhamba nawo kodwa ndizukwazi. Ndigadene nabantwana makanzi wakhe. Mani khawume wena yintoni? Tshekisha mani. Ayikho le nto yakho. Yazi kwenzeka ntoni kuwe? Okokoko kwafika unzwaki. Andisabethi isikoni phantsi. Serious? Wena into ndixele hey hey unengane endlini siparo okokoko. Yebo? Siparo. Na manjonga ekuse. Wena ndizakubona. And yazi lo. Istoki singenaphi ke uSparo? Babes, akhumbula lesikhathi uyalibona irakethi. Khona le out lena becabana iyakuncanywa irenga amashitama ukuthi iyakuva yabo. So kufuna wenzeni? Ufuna u-act as if nawe uyayincanywa. Mama. Ngeza. Bana. Ima. Mzala. Molo wethu mzala. Hayi bo. Nibe kwayintoni apha exesha? Mzala wethu, ndingayintoni kodwa ngaphandle kwakho? Ndiza kucela mzala uphinde undincede. Mzala, mzala uyandimoshela kodwa ngoku. Yazi ukuba khona kwapha endlini kuyandichana. Bomkazi niplanile yonke loo nto mos. Khawume Sparrow. Ndijongile nje kuzochana nawe lo ngoba ngofuna uqalisa ubhatala irenti. Oh mzala, oku kwabantwana bam. Ndiyakucela wethu mzala. Hayi mfazi. Mzala, phela kwento endinayo le. Ndawuthi ndisofumana enye ndikunike. Kuba nje uhamba nabantwana. Baby, cela nje ubusuku obuyi-1. Cha suka bendiyazile vele. Uhamba nabantwana mani. Hayi hayi. Saba ndikugcinela. Hayi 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 khawuhambe. Ningene njani nina egeyithini? Ningene njani ngaphandle kwesecurity? Khona anisakwazi nandiqonkqoza. Qonkqoza. Phila butephu ngo. Libala ti ungathi. Mamela apha sisi. Andikutyali. Khathathele nodoli wakho mani uphume naye apha. Akathethi nawe baby. Thetha nam. Jonga nakuqhwaba uphambane wena kuxake loo wig sijonga ne-man to man uyeva. Nxa kulinga unditheste wena. Baby. Thetha nalo khathaza kokwenu kaloku mangathethi nam kanjalo ndingusiparo mna. Baby, xhamazela mani. Amboni lo. Cifana ngu-560. Hlenyuka. Bhadazana. Sure. Iphi imali yam? Imali ibitheni? Khaniphuma apha okanye ndizobiza isecurity. Security. Ibiza jonga. Siphume ekasi thina. Traya. Yazi Mzwaka. Yayibona intaka. Bababa. Yes. Buza utyapha. Uyeva? Xelele. Kodwa ke it's fine. Yabona kulula kanjani? Makube lula ke naxa uxelela uPaul. Siyabuya. Out of Unemali. interest. UPaul une-gigabytes or unama-kilobytes? Masami. Kumele sithathe something futhi apha. Paul kwamele azi uba sikhona. Besifikile. Kanjani bethu? Shokololo. Itsho kanawo ne? Thatha ibhotile baby sale. Nangoku. Swaki. Baby Paul. Sizawuze sibuye next week. Yima. Sho bomi, yilo ngilosi yobumnyama nala madimoni am abendikhathi khathi. Hayi, suka ndihamba mani mna. Uyaphi na wena ebusuku? Hayi, hayi, yeyi. Spero, yintoni Hayi, man. yakho? Uyaphi? Tshi, khawuthi gusa. Espero. Kanye xa iphumayo iking siyangena isicaka. Kanje. Le light ebizama ngesicaka. Yona sani. So amatanyula aqina ngoku. Okay, since kukhona into eziqinayo, how about igame yepool 101 ne-4K and feeling uyiwaste apha kuwe, so uthini? Singihlekisa bra man. Usho ufuna ukuphisa njalo nje ngemali yakho? I mean, sonke siyayazi ubani iking yale ndawo. I might as well take it because seyeyam already. Asifaye wena. Hello? Ya. Khawuphinde undifonele ngelinye ixesha mandisebhizi. Hayibo. Njani? Ya ke, Mr King. Hayibo. Yabona mfana wam, asithetha nge-pool table ne game imagrotman uyi-light. Hayibo. So next time ufuna ukuringa amawaza, faka amehlo emlonyeni, watch what you say, huh? So thini bona? Okay, Braz, Bra it was a nice game. Kuzomela indaba. Jaji, sobo cima ndizuyibala le mali grand sharp. Jonga sani, ichankura ikhawunta oko abantu abafana nawe ndiyabazi. Ish, amela mna. Ebramlu. And then Cela u-explain, Bra. Uzawuthini? Bra, mamela man. Bra, ndiyacela bra. Okay, imali ebisi. Okay, imali ebisi yomntana ndiyacela bra. Yeah, because ndingusasa ne, so ngi-ofala amagranti. Jonga kayi 3 days sani, buyisa imali yam. Hey, Sticks. Hey, Bra. Hey, nayi le light man. Yayitya le nto. Explain. Yes, wena. Ucima uzawuphelela phi? Bra, mamela man, ngicela explain. Wena sani. Ndiyacela Bra. Ngicela explain Bra. Ucima uzawuphelela phi? Ndikunika 3 days wena uba uze nenyuku yam and nawe uzinayo. Ndineze nayo but uthe ex bawukho phana. Ye wena uthetha i-nonsense man. Ndiyile phaa uxabiswa ndixelela uba uxelela uba shiya imali yam. Wena since undibona ndidresa fancy, ucima fana uba ndinguFather Christmas. Nika ama-present. Xolo Yeah? Bra, ndiyacela Bra, ndiyacela Bra. Yabona wena sani. Ndicela. Yabona wena. Ndiyacela Bra, ndiyacela. Fesetire lobuntu but what time? Mamela. Ntoni? Bra. Bra, ngicela explain bra. Ndenza ibhari. Yabona ke, that wasn't difficult, huh? Awunayithatha yonke Bra. Thatha i-200 Bra apho ndikutyela i-200. Bona esigela xa bentisha i-economics bantitsha ke interest, yiyo le. Bra, ndiyacela Jonga Bra. amtitsha ilesson angaphinda Imali ndijwaye. ndiyacela Bra, ndidingele. Jonga ntwana, 200 ngeke uyikreya because imali ye-interest. Myekele, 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 asifaye sigrade sakulungisa sani gaba laba ingomlungisi for nothing. Asibabele ntwana, they never learn, Relax. Relax. Ah, relax. Take your time, baba. Ngasengxaki. Siye futhi siye lo. Los, los, los. Hey!